Dear Ajahn, thank you very much for your detailed explanation of the first stage of the path. It doesn't seem to be too difficult. Is it necessary to have great concentration to see mind as the mind, and then in brackets, light or nimitta, etc., or developing general awareness in meditation is enough? นมัสการท่านอาจารย์ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่อาจารย์ได้ชี้แจงในเรื่องแนวทางการปฏิบัติที่จะได้บรรลุถึงระดับพระโสดาบันก็แลมันคงไม่น่าจะยากมากก็เขาถามว่ามันจำเป็นไหมครับว่าที่จะต้องมีสมาธิที่ละเอียดไหมครับเพื่อจะได้รู้เห็นจิตเห็นก็ว่าเห็นจิตก็เป็นจิตแล้วก็ว่องแหลกก็แสงสว่างหรือนิมิตในลักษณะอย่างนี้หรือว่าควรที่จะเจริญสติธรรมดาในการระดับธรรมดาในการในภาวนาก็แค่นั้นพอไหมครับก็เจริญสติทำสมาธิภาวนาแล้วแต่นิสัยปัจจัยของแต่ละบุคคลบางคนก็ทำจิตให้สงบละเอียดได้บางคนจิตสงบไม่ละเอียดก็ให้ทำสติทำสมาธิพอที่จะให้จิตสงบพอเป็นบาดฐานในการที่จะมีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายได้ก็เพียงพอแล้ว The practice is to develop mindfulness and concentration. For some people, they will have a greater natural inclination to quieten their mind, and so they will be able to concentrate their mind to a deeper level. For some people, their natural aptitude for concentration due to past practice will not be so strong, and so they will not develop concentration to that same depth. However, it is necessary for one to go about developing mindfulness and concentration so that one does achieve a level of concentration that is enough to have mindfulness and concentration reflecting upon the body. ในเบื้องต้นนั้นให้จิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตาโลมเอกตาจิตมีอยู่ในระดับอุปจารสมาธิก็เพียงพอแล้ว For this first level, it's necessary to have one's concentration to the level of what is called upajara samadhi, or often known as access or neighborhood concentration, and that is by making one's mind one-pointed. Having samadhi at this level, this is enough for the realization of the first stage of the path. แต่บางคนมีนิสัยแห่งสมาธิภาวนาก็สามารถที่ทำจิตให้สงบละเอียดลงไปถึงอัปปนาสมาธิได้ก็ยิ่งเป็นกำลังใหญ่ However, for some people, they do have this aptitude for developing deeper states of concentration, and so they are able to concentrate their mind to the level of appana samadhi, or which would often be called absorption samadhi, and in doing so, then that is all the better because the mind has more strength from doing this. แต่พอเราทำจิตให้สงบพอสมควรแล้วเนี่ยเราก็ลองเอาสติปัญญามาพิจารณากายในกายถ้าจิตมันเห็นในจิตเนี่ยก็จะเกิดโสสังเวชเกิดปิติเกิดความเชื่อว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปก็ถือว่าใช้ได้ It is necessary to develop one's concentration just to a good enough degree that one's mindfulness and concentration can come about to one's mindfulness and wisdom can come about to contemplating upon this body, and to see once seeing clearly that this body is not the mind and the mind is not the body, then letting go will start taking place, and there will be piti or rapture will arise in the mind, and disenchantment and letting go will start arising as a consequence, degree by degree, until letting go towards the body takes place. แต่ถ้าสติปัญญาเรามาพิจารณากายคตาสติแล้วจิตไม่อยู่ในเรื่องของกายจิตคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอดีตอนาคตแสดงว่ากำลังของความสงบยังไม่พอให้หยุดการพิจารณาให้ทำสติทำสมาธิใหม่
And when one brings one's mindfulness and wisdom to contemplating upon the body, if it happens that the mind is roaming about, is still very scattered, it's not able to remain on the domain, within the domain of contemplating the body, the mind's going out to the past, to the future, and to a host of many other kinds of thoughts, then this shows that one's concentration is not sufficient to contemplate the body, and then one must come back and re-establish mindfulness and concentration once again. เหมือนเรามีมีดนะเราฟันกิ่งไม้ฟันหลายๆครั้งกิ่งไม้ไม่ขาดเราก็ต้องเอามีดมารับใหม่รับให้คมแล้วเอาไปฟันใหม่บางทีฟันถ้ามีดคมแล้วฟันทีเดียวอาจจะขาดเลยก็ได้ This can be compared to using a knife, a heavy knife to cut branches. If the knife is not very sharp, we will have to keep hitting the branches many times and it still does not cut through. However, if one takes the knife and sharpens it, then sometimes just one or two blows and one is able to cut right through. สมาธิก็คือการรับมีดให้คม And developing concentration is namely sharpening the knife. สติปัญญาคือเรามีดไปใช้ให้ตัดกิ่งไม้เถาวัลย์ให้เป็นประโยชน์ And mindfulness and wisdom is namely using the knife to be of benefit. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆทำสติทำสมาธิไปทุกๆวันถ้ามีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งขึ้นก็จะรู้ขึ้นในจิตของเราเอง Therefore, we have to go about the practice of developing mindfulness and concentration every day, and then over time, the ความคิดเห็นความรู้ที่เกิด ก็จะรู้ขึ้นในจิตเราเอง And one, in the course of the practice and developing the practice, then one will know for oneself what is necessary to be done.